Embaixadór Xina Xiao Xiangguo hatete sidadaun xinés sira ne'ebé agora hala'o sira-nia negósiu iha Timor-Leste kontribui mós ba dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste. Tanba ne'e nia husu ba governu no populasaun Timor-Leste atu labele diskrimina sira, liuliu iha momentu ida ne'ebé agora Xina luta hasoru hela coronavírus. Embaixadór Xina Xiao Xiangguo hato'o lia hirak ne'e iha nia knaar fatin Praia dos Coqueiros semana ne'e. So I'm sure that the Chinese here will continue their business. And of course, they need your government support. They need the harmonious relationship with their neighbors. In this regard, our embassy always ask the Chinese here to live well, live peacefully with your neighbors, to abide by the laws and the regulations of Timor-Leste, to show your kindness to the poor and the needy people in Timor. So I hope the people and the Timorese government will not discriminate the Chinese because of the COVID-19, because of the virus. Tuir dadus husi Embaixada Xina iha Timor-Leste, to'o agora kompañia hamutuk 20 mak hala'o sira-nia atividade negósiu iha Timor-Leste, no ida-ne'e la inklui xinés sira ne'ebé halo negósiu ki'ik. Kompañia 20 ne'e hala'o sira-nia atividade negósiu hanesan loke otél, restaurante, fa'an materiál konstrusaun, no balun iha área konstrusaun estrada. Octaviano Gomes, Maxi Fraga, GMN.